Амилаҭтә сахьаҭыхратә галереиахь инеиуа ҿымҭӡакәа рыла ҭаа инкахәыцуа аццышә иахәаԥшуеит. Араҟа абжьааԥны ауада иамкуа изааигәаӡаны асахьақәа гылазҭгьы, уажәы рышьҭагь ыҟам. Амца иалаблыз ҳмилаҭтә ҟазара аҭынхеи аџьабааи рхынҳәышьа амам, ҳкультура харҭәаашьа змам ацәыӡ аиуит. Сааҭқәак ирылагӡаны иқәӡааит шықәсы рацәала еидыркылоз, ҳҭоурых аазырԥшуаз ҳаусумҭақәа, ахьтәы фонд ҳәа изышьҭоу зегь ццышәхеит. Иҟалаз ахҭыс ари милаҭ трагедиоуп, избанзар ари асахьаҭыхыҩцәа рымацара ракәӡам изтәу, ари иатәын аԥсуа милаҭ культура аизҳара, аиҵагылара, ҳара ахатә ҳәынҭқарра аҟаҵара иаҿу, аибашьра ду иалҵыз, амилаҭ ҳдоуҳа ӡырзгоз, аԥхьа игылаз ахырхарҭақәа ируакуп асахьаркыратә хырхарҭа. Убри аҟынтәи иаҳҳәогь ҳақәшәом, аиаша шәасҳәап, иацижьҭеи ҳшьара ҳақәҟьаны ҳаҟоуп, аха иҟалеит зегь раҳа ҳзыцәшәоз, акыр шықәса ҳазлацәажәоз ахҭыс. Абри ҳаналацәажәоз, иара саргьы аамҭала зны аминистрраҿы аус анызуаз, убраҟагьы акырынтә уи азҵаара ҳалацәажәахьан, ҳалагахьан, Пушкин ихьӡ зху амҩаду аҿы иҟоу хазы иара иазгәаҭоу ахыбра, уигьы ишыҟоу жәдыруеит аҭагылазаашьа. Убри иазкны ареконструкциатә проектқәа архитекторцәа рнапы ианҵаны абас иҟаҳҵахьан. Аха ишыҟалалакгьы убри апроект наҳагӡартә еиԥш аҭагылазаашьа ҳмоуит. Амца азалгара алыршахаз 200 рҟынӡа асахьақәа Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр ареквизиттә зал аҟны аамҭала ҳәа ишьҭаҵоуп. Анаҩс Папасқьыр ихьӡ зху амилаҭтә библиотекахь рыиагара азгәаҭоуп. Аҭыхрақәа анымҩаԥаагоз аҟазацәа амца иҵегь акыр ацәынхазар ҳәа хәыц-хәыц агалереиаҿы аимдара иаҿын. Абра ҳаԥшаауеит макьана, абри ҳахьгылоу аҭыԥ аҟны ирацәоуп адокументациақәа, акреиқәханы иҟазар, зегьы-зегьы абри араскопкақәа аныҟарҵо еиԥш, аҵыхәтәантәи абӷьыц ҳаԥшаанӡа абри ус даҽакала ҳазныҟәар ҟалаӡом. Раԥхьа игылоу убри ауп, уажәы акраҳзеиқәырхозар, еиқәурхартә иҟоу еиқәырхатәуп, убри иазхәыцтәуп. Анаҩсан, иӡбатәуп, ҳәарас иаҭахузеи, иара еиқәхаз усумҭа хәыҷқәакгьы ыҟоуп, аха урҭ еиқәхеит ҳәа абылра иалҵыз асахьақәа шәазхәыци, ари еиҳарак масляная живопись ҳәа изышьҭоу аганахьала иҟаҵоу роуп. Урҭ хазы ареставрациа зҭаху усумҭақәоуп. Убырҭгьы аҵыхәтәантәи асахьа аҟынӡа еиқәхаз зегьы еиқәырхатәуп. Убри аҩбатәи, ахԥатәи иазхәыцтәуп уажәшьҭа шьаҭанкыла. Ҳаԥхьаҟа игылоу абиԥарақәа рзыҳәан, анцәа иҳәозар, нас абиԥара ҿыц аиҵагылара иаҿуп. Убырҭ раамҭа аҟны абри аҩыза аҭагылазаашьа рмоукәа, даҽак аԥхьаҟа еиӷьу аҭагылазаашьа ҳзаԥҵозар, абри ауп изызхәыцтәу иахьа. Асахьаҭыхыҩцәа, шәхаҵкы, ҳколлегацәа зегьы, ҳаԥсуа, ҳауаажәлар, амилаҭ культура згәы зыбылуа иалагылоу шәхаҵкы сцаат. Иаҭахуп ахәыцра инарҵауланы, иаҭахуп азнеишьақәа, абри зегьы ҳазхәыцны ҳаилацәажәароуп, иҟаҵатәу ашьаҿақәа ҳрызхәыцроуп. Рыԥсаҭа бзиахааит ицахьоу ҳсахьаҭыхыҩцәа дуқәа, урҭ ргәалашәара аҿаԥхьа ҳара аҭамзаара ду шьҭаҳҵоит, избанзар ҳара еиҵагылаз абиԥара иаҳзымхьчаӡеит абарҭ иаҳзынрыжьыз хәы змаӡам амал. Амцакра иалаблит зыхьӡ адунеи иахыҵәахьаз иреиӷьӡоу аҟазацәа рнапы иҵыҵыз аусумҭақәа. Урҭ рыбжьара раԥхьатәи апрофессионалтә аԥсуа сахьаҭыхҩы Александр Чачба-Шервашиӡе иаԥҵамҭақәа 300. Чачба-Шервашиӡе иусумҭақәа араҟа еизганы иҳамаз, еиқәхаз ҳәа агьыҟам. Зегь блит. Нас Қырҭтәылантәи иааргақәа, иаарга-рымга, иара данԥсы ашьҭахь иара ишиҳәахьаз ала, нас абрахь иааргахьаз ала, аха Қырҭтәыла иҟоуп, уи Қырҭтәыла иҟоу ҳара иабаҳахәагәышьоу? Ус Чачба иусумҭақәа адунеи аҟны, нас, Питер, уаҟагьы иҟоуп аусумҭақәа, уи наҟ-наҟ иҳарҭо, ҳарымҭо сыздырам, аха амузеик ҳаур, егьи ҳаур, агалереиа ҳаур, нас ацәажәарақәа ҟалар, иудыруеи, усумҭақәак еиҭа арахь ҳамҭас иҳазалыршар. Урыстәыла акультура аминистр Ольга Любимова иҟалҵаз аҳәамҭала иаарласны Аԥсныҟа ареставраторцәа ргәыԥ аараны иҟоуп асахьақәа реиҭашьақәыргылара аус аҿы ацхыраара аҟаҵаразы. Аграфика шамахамзар еиқәымхаӡеит, аҿыханҵақәа роуп еиҳарак иқәхаз идуу аусумҭақәа, убрахь егьи ауадахь иҩнагылан. Иҟоуп ареставрациа аҟаҵара иуадаҩу, зышьақәмыргыло ыҟоуп, уи аусумҭақәагьы ыҟоуп, аха еиқәхақәаз ыҟоуп, абыржәы напы рымазар еиқәҳархартә еиԥш иҟоу аҭагылазаашьа, анапы ҳаурц азыҳәан уигьы ауада дуқәа ҳҭахуп, уи ас еикәыргылан акәымкәа, ишьҭаҵаны. Амилаҭтә галереиаҿы иблыз асахьақәа рыхәҭак ацифровка рызун, урҭ асаит иҭагалоуп, аха аԥҵамҭақәа раӷьырак мап. Ажьырныҳәа 21 ауха иҟаз амцакразы Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аматериал аидкылара иаҿуп, амцакра-техникатә експертиза аԥҵоуп, азинхьчаҩцәа ахыбра ашәарҭара ахьацу азы аҩналарҭа дыркит. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭемур Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.